Imagine que, il y a très longtemps, il y avait des dinosaures géants qui marchaient sur la Terre. Certains de ces dinosaures avaient des plumes comme celles des oiseaux que nous voyons aujourd'hui. Il y a environ 150 millions d'années, il y avait un dinosaure spécial appelé Archaeopteryx. Il avait des plumes comme les oiseaux, mais aussi des dents et une longue queue, un peu comme les dinosaures. Les oiseaux que nous voyons aujourd'hui, comme les pigeons, les moineaux et les perroquets, sont les descendants de ces premiers oiseaux. Alors, chaque fois que tu vois un oiseau, tu vois un lointain cousin des dinosaures. À la prochaine!